looking at a live view of the Falcon 9 rocket and Dragon spacecraft set to launch Polaris Dawn, space's 5th Dragon mission flying civilians to orbit, and overall our 14th human spaceflight mission since 2020. Our 4-person Polaris Dawn crew is getting ready to head to space in just under 3.5 hours from now. This mission marks one more step toward our ultimate goal of making humans multiplanetary. Good evening, I'm Kate Tice, Senior Quality Systems Engineering Manager here at SpaceX in Hawthorne, California. And I'm Jessie Anderson, a Senior Manufacturing Engineering Manager. Welcome to the webcast for the Polaris Dawn mission. The Polaris program is a first-of-its-kind effort to rapidly advance human spaceflight while continuing to raise funds and awareness for important causes here on Earth. The goal is to demonstrate important operational capabilities that will serve as building blocks to further human space exploration. Polaris Dawn is the first mission in the Polaris program. The program will consist of up to 3 human spaceflight missions that will demonstrate new technologies, conduct extensive research, and ultimately culminate in a flight of SpaceX's Starship with humans on board. The Polaris Dawn crew will orbit Earth for up to 5 days before splashing down off the coast of Florida, and they will be performing some incredible firsts in space, including the first ever commercial spacewalk in our newly designed EVA spacesuits. The spacecraft will also attempt to soar higher than any Dragon mission to date, and if successful, break the altitude record set by Gemini 11 a half a century ago. The Polaris Dawn crew will also be the first to test Starlink laser-based communications in space. In addition to those incredible firsts, the crew will conduct a wide range of research in microgravity designed to advance both human health on Earth and our understanding of the impacts on health during future long-duration spaceflights. We'll be going into more detail about all of that later on in the show. All of the Polaris missions will be commanded by Jared Isaacman, an accomplished pilot and astronaut who led Inspiration 4, the world's first all-civilian mission to orbit that helped raise more than $240 million for St. Jude Children's Research Hospital. Building on Inspiration 4, Polaris Dawn will continue to raise funds and awareness for St. Jude while partnering with the organization to provide healthcare in underserved communities around the world. As the Polaris program expands our understanding of what's possible in human spaceflight, St. Jude will continue to strive here on Earth to improve global survival rates for childhood cancer. It is a really exciting day for us here at SpaceX, and it's already been a very busy day for the team. Now, we are currently awaiting walkout of the Polaris Dawn crew from the suit-up room. So while we wait, let's take a moment to meet our crew. As I mentioned, Mission Commander Jared Rook Isaacman served as commander of Inspiration 4, the world's first all-civilian mission to space. He holds several world records, including 2 speed around the world flights in 2008 and 2009 for the Make-A-Wish Foundation. He has flown in over 100 air shows as part of the Black Diamond Jet team, dedicating every performance to charitable causes. In 2011, Jared co-founded what would become the world's largest private air force, Draken International, to train pilots for the U.S. Armed Forces. In addition to his role as CEO of Shift 4, Jared is an accomplished pilot and astronaut with over 7,000 flight hours. Mission pilot Scott Poteet served as the mission director. There it is, your Polaris Dawn crew. As you can see, an incredibly impressive group with a diverse range of expertise that will certainly serve them well over the next 5 days in orbit. Working here at SpaceX, we've been fortunate to spend time with the crew. You'll see them walking, believing that we have a personal connection with the people we'll be sending to space and back. So let's take a moment to meet our Polaris Dawn crew in their own words. Hi, I'm Jared Isaacman. I'm Scott Kid Poteet. I'm Sarah Gillis. And I'm Anna Menon. And we're the Polaris Dawn crew. I love this crew. I mean, all of them are just so hardworking, so smart. Kid Poteet over here is our mission pilot. Talk about a career in the Air Force, doing every job as a pilot that anyone could aspire to achieve. And having somebody who's been there before and can bring that perspective to our training, but also when we're on the mission, is just so important. We are what we are as a crew because of you. You hold us together, and you are always there. Glue. You are always there predicting what every person needs.
and he's needy. What? Our commander, Jared, I think he is incredibly sharp. That's right. Something I have just witnessed over and over is that he's always like 5 steps ahead of everybody else. He's a visionary. He wanted to make it bigger than just himself going to space. It was about how we could contribute and support organizations here on Earth, as well as continue to push the envelope for space exploration. So Sarah Gillis, the technical competence, we don't get out of any engineering update or brief or go through a procedure or debrief without getting into the weeds and making sure every T is crossed, every I is dotted. She holds my feet to the fire when we need to understand the systems and the operations. It's her intellect. Every time she speaks, every word is so thoughtfully prepared that serves her in her role as core, it serves her in her role as a trainer. Anna, you have this incredible joy that you bring to everyday life. It is infectious. It makes us all smile. It feels like she always has this big picture. Doesn't necessarily always speak up on it, but when she does, it's like time for everybody to stop and listen. And then as a biomedical engineer and a background like that inspires like a ton of confidence that we go up there if people aren't feeling right, that she's going to be there to take care of. I cherish all the moments that we've had in these experiences, and we're just so excited to go to space. Hey everyone, I'm Atticus Federa, a propulsion engineer here at SpaceX in Hawthorne, California. You just heard from the crew while sitting inside their Dragon trainer, which is an exact mock-up of the Dragon that they will be living in for the next 5 days. Dragon is the first private spacecraft to take humans to the International Space Station, and it's currently the only vehicle capable of returning significant amounts of cargo to Earth. It's also the first private spacecraft to take an all-civilian crew to orbit during the Inspiration 4 mission in 2021. Over the last 4 years, the spacecraft has supported 13 human spaceflight missions and flown 50 crew members representing 14 countries. Through missions like Inspiration 4 and Polaris Dawn, Dragon is helping lay the groundwork for deep space exploration, rapidly expanding our knowledge of how humans will adapt, live, and work in space. Dragon can also help discover more about our home planet, and with the upcoming mission like From 2, we aim to do exactly that. Named in honor of the ship that helped explorers first reach Earth's Arctic and Antarctic regions, the crew of From 2 will be the first to explore Earth from a polar orbit. From 2 will be SpaceX's 6th commercial astronaut mission and will allow the crew to observe Earth's polar regions through Dragon's cupola at an altitude of 425 to 450 kilometers. Over the years, Dragon has proven to be quite a versatile spacecraft. It can autonomously dock to the space station when outfitted with the ISS docking adapter. In free flyer mode, the docking adapter can be swapped out for a cupola for the best views while in orbit, and that's going to be the case with the upcoming From 2 mission. Finally, we have the newest option, the Skywalker hardware, to support a spacewalk, and that'll make its debut on Atticus, now let's take a moment to see what the Polaris Dawn crew and SpaceX teams have been up to today and what we can look forward to in the mission. The crew's wake-up call took place at about T-7 hours. After that, they went straight into checkouts with the medical team. And then they had an opportunity to sit down with their families for their first meal of the day before heading off to the suit-up room. Next, the crew climbed into the Tesla transport vehicles and made their way to the Falcon support building. Once they arrived, the SpaceX team briefed the crew on weather and launch details and also gave them their tablets that they'll be bringing with them on the flight. At T-3 hours and 45 minutes, the crew began suiting up in our brand new EVA spacesuit, which brings us to the current point in their events for the day. Now, once they are fully suited, they will then exit the Falcon support building and get into their Teslas again. We will have 2 astronauts in each vehicle, led by a support vehicle. And then from there, the crew will head to the launch pad, and once they arrive, they will ascend the crew tower in an elevator up to the 255. Countdown, advanced team is complete with their steps and ready for crew arrival on schedule. Great news there. Sounds like the crew is tracking right on time with our planned countdown. Yeah. Now, after they take that elevator, they'll actually take the stairs up the last 10 feet to the 265-foot level, and that's where the crew access arm is located. That's where they will stop and make one final phone call before walking down the crew arm to the white room. And the white room is their last stop before climbing into the spacecraft, a process known as crew ingress.
During ingress, the SpaceX team will run a series of checks to ensure the suits, seats, and vehicle interactions are all functioning properly. After all the vehicle and crew checkouts are complete, the SpaceX closeout team will close Dragon's side hatch and depart the pad. At T-minus 40 minutes, the crew access arm will retract away, followed by the arming of the launch escape system. And once the arm is retracted and the escape system is armed, propellant loading on Falcon 9 will begin. At T-minus 5 minutes, Dragon will be configured for terminal count. This is when Dragon's onboard computers take control of the spacecraft. And then finally, at T0, Dragon and Falcon 9 will lift off. While we wait for the crew to finish getting suited and make their walkout, let's get a quick status check on the countdown. How's it going, John? Oh, Jesse, the good news is it's going well right now. I'm John Innsbrucker, Falcon 9 Principal Integration Engineer here at SpaceX. We're currently just under T-minus 3 hours, 10 minutes, and everything, as I mentioned, is going well. Just over an hour ago, the crew received their weather briefing. Currently, it's a 60% probability of violation. While the local winds are good, we're looking at scattered showers, thick clouds, possibility of flying through rain, and that's what's got the constraints as high as 60% violation. The good news is for the ascent corridor and around the world, conditions are looking better. It's actually the best weather forecast overall we've had since we started scheduling the launch. The challenge we have is a forecast has to predict good weather in the splashdown locations throughout the 5-day mission. And that's what's caused delays since late August up until this evening. Now currently at Space Launch Complex 39A, you can see there on the screen Falcon 9 and Dragon vehicles. They're quiet. The SpaceX ground support team, as we heard a minute ago, they're in the tower and they'll be awaiting the crew whose walkout is coming up. Now we're currently on schedule to launch at 7 hours, 38 minutes, and 5 seconds universal time. We have the advantage today of nearly a 4-hour launch window. Now if we're flying crew to the International Space Station, our window would be 1 second long. We have a very short window to the ISS to maximize performance of the Falcon 9 based upon when the space station passes overhead. But Polaris Dawn isn't going to the ISS. We don't need to use a 1 second constraint. Instead, if we do have weather or an issue that might crop up and take some time to clear up, we can delay the launch up until about 11 hours, 15 minutes universal time. But as always with Falcon, once we start propellant loading at T-minus 35 minutes, that will commit us to launching. If we had to hold the countdown at that point, it would be a launch scrub. We would not launch later in the window. But at T-minus 3 hours, 8 minutes and counting, everything is go for launch. As John mentioned, we are getting close to the T-minus 3 hour mark. We are standing by for crew walkout. This view here is one of the doors of the Falcon Support Building, or FSB, and that is part of Launch Complex 39A at Kennedy Space Center. And right behind those doors is where our SpaceX suit-up room is located. Yeah, super exciting. You can see the Polaris Dawn logo there on your screen. But again, this is where the crew will walk out. They'll get to say, some final goodbyes before they get into their Teslas and make their way to the launch pad. So very exciting. I can't wait to see them walk out in their new suits. Yeah, like I said, this is at 39A, and they will be getting into the Teslas to ride up to the pad. Even though it's just a little bit less than a mile, they could do the walk, but we're not going to do that in the Florida humidity. We want to keep them nice and cool. It's a little bit of a walk, as you say. It's not that far, but it's a 3% grade or a 5% grade going uphill. So that's a little bit to do in your suits, even if they're flexible EVA suits. They are made for walking, but walking in space. Yeah, not on the ground. Good point. That's an excellent point. I was actually at Cape Canaveral a couple weeks ago for some work, and I actually did that walk, John, that you just mentioned. Now, I did it kind of in the middle of the day, and there was definitely a grade. I didn't know it was 5%, but it was more than I cared for. Now, we are standing by for the walkout of the Polaris Dawn crew. We are expecting our 4 crew members to emerge from those doors there on your screen. These are the same doors that
that you have seen other crews emerge out of, including the Inspiration 4 crew that was also commanded by Jared Isaacman. So it's gotten a bit of a facelift since then, so it might look a little different, but it's the same Falcon support building and the same suit of room that we use to, allow time and checkouts for the suits to be put on and make sure that everything fits properly before getting in the cars to head up to the pad. Yeah, Kate, you talked a bit about the mobility of the suits and some of the upgrades we've made for these EVA suits. I'm hoping we get to see some of that mobility just with the walkout here and with the crew just getting ready to get in their Teslas. These suits are really an amazing feat of engineering. The engineering that went into the joints and just the mobility of the hands and the wrists, we're really going to get to see just an excellent view of all that. It's pretty exciting. I can't wait to see that. Yeah, just like the IVA suits are an extension of the spacecraft, this is going to be even more so. This is essentially, EVA suits are basically a spacecraft in itself. So I really can't wait to see them in these suits. We're very excited for you all to see them as well. This will be our first look at the crew today. While they have done many rehearsals and practices, in fact, there they are now. Our Polaris Dawn crew, SpaceX's 5th all-civilian crew to fly on Dragon. Wow, they just look so cool, don't they? They really do. They came out with their visors down, which I thought was really awesome. Now they got their visors up. Raising the roof there. Some nice dance moves. 4 on countdown. Crew walkout is on schedule. Yeah, and you can see even just with how they're waving and moving their arms around, really the IVA suits are not capable of doing that type of motion. So you can really see that even though the suits do look similar, as we've said, there's quite a few upgrades that have gone into these suits. Yeah, I'm personally looking forward to seeing if the astronaut lean back move will look any different than what we've seen with the IVA suits. So yeah, at first glance, they might not look super different from the intravehicular suit or IVA suit that we've seen before. And oh, look at this great view of mission specialist and medical officer Anna Menon there on the far right-hand side of your screen. To the left of her is Sarah Gillis, also a mission specialist. To the left of her, but in a different vehicle, is our pilot, Kid Poteet. And on the very left-hand side of your screen, of course, is Commander Jared Isaacman. This is like one of my favorite views, getting to almost be inside of the cars with them, but getting to see the crew in their suits. Again, they use these vehicles to help keep cool air flowing through their suits as well, so they can connect their umbilicals into these vehicles as they make their way to the launch pad. But they also get to listen to, hopefully, at least a song on the way to the launch pad. It's only going to be about like 5 one minutes. song. Yeah, pretty short playlist. But they do get to pick, even though it's a short ride, their one song that they get to listen to is chosen by each of the crew members. So it looks like the SpaceX Suit Up team has assisted the crew into the Teslas. The door's closing now, and the crew will be departing up to Pad 39A momentarily. I love this view. They all look so excited. Great color palette here too, with the white of the suits and the white of the Teslas. Looks great. yeah. What I'm curious, we haven't seen a shot of license plates, because a lot of time the Teslas have some kind of a slogan or a saying spelled out on the plates. Unique to the mission, yeah. Yeah, I'm not sure if they've got anything for this one. I guess we'll see, because they are now making moves. You can see the support vehicle leading the way with the 2 Tesla vehicles, bringing the Polaris Dawn crew on their way to the launch pad. 4 on countdown. Transport to the pad is in progress. We can see music is clearly going on as we got some conducting there momentarily. Very excited crew heading to the pad here. Yeah, just like Jesse mentioned, there is still cool nitrox or nitrogen oxygen air mixture flowing into their suits. That's what we saw the Suit Up team assisting with, helping to plug them in. So helping make sure that everyone stays comfortable in this short ride up to Pad 39A. Some big smiles there. They're cruising. And you can already see the launch pad right there. You can see how close it was. Very short drive
Again, just enough for one song. Yeah. Now, like we said, the team has performed rehearsals, in fact, a full dress rehearsal, where we simulated everything with the launch countdown up to T0. So while the Polaris Dawn crew has put these suits on and has ridden up to the pad in the dark, they've never done it on launch day before. And the feeling of standing next to your spaceship as it, is getting ready to have propellants loaded on board, it just must be such a different experience. Si eres llama, vamos llama. Si eres fala, vamos fala. No tem por qué te largar. Se no teu peito tem sentimento pra andar. Sim, já não me quer pra dormir bem. Mas querer que seu amor já foi, então vou e agora. Nosso love assim ficou. Mapenzi ya dhati yashatubana na harufu ya muziki ishatuzingira, siku ikisiringi dondosa. Oh yeah baby come closer. Kwetu alishakupenda, kwako nilishasarenda. We ain't got no time, siku zaenda na siku zaenda. Kwetu alishakupenda, kwako nilishasarenda. We ain't got no time, siku zaenda. Every girl deserves to feel like a star. And I know you are. I know you are. Every girl deserves to feel like a star. And I know you are. I know you are. I knew you are when I met you. Nilitamani nikupeleke kwetu. Good vibes and I'm grateful. Hapa nitapanda mbegu. You deserve to feel things you never felt before. Love you like I never did before. You don't know what's in store for you. Melanin and so much more. Heavy is your crown. Heavy is your crown. The way you hold me down. Hold me down. I hope I never let you down, my love. Every girl deserves to feel like a star. And I know you are. I know you are. I know you are. Every girl deserves to feel. Every girl deserves to feel like a star. And I know you are. I know you are. I know you are. I knew who you were when I met you. That one day I will be able to say yes to you. Good vibes and I'm grateful. It's obvious to me that you're special. I'm ready to give like I never did before. Love you like it's an open door. You don't know what's in store for you. Melanin and so much more for you. Heavy is your crown, and still you hold me down. I ain't gonna ever let you down, my love. Every man deserves to feel like a king. You're my everything. You're my everything. Every man deserves to feel. Every man deserves to feel like a king. Nobody can test the way you look tonight. Nobody. Girl, your character sweet and the way you move and hold me tight. Ooh, your flawless skin, the spark in your eye. Sweet African daughter, I wanna bring cows to your mama. You make me say yeah, I'm loving what you do, say yeah. Rusha rusha mikono tu, say yeah, oh yeah. This feeling that you give me, ever since you came my way, I'm in love with you, baby. Oh yeah, through the months, say yeah. Relax and baby, let me take you for a ride to another place where you and me can feel alright.
sina time ya kupuliza gunia, ni duara hii dunia, nakwambia utajileta. Haini mama, mshawe mama huwa. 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 Kuna wengi hapa town wadai wanimisi, wapenda kuniita sheri, mimi sina feelings. We bado kijana, mikidosho nimekoma, tabia za kifisi haziridhishi, hebu nikuelimishe, mimi chikiti tena manzi wakishua, ulizia utaambiwa ni jingwa. Oh no please, kaka haitawahi kuwa. Hai kaka haitawahi kuwa. Hai kaka haitawahi kuwa. Hai kaka haitawahi kuwa. You're now tuned into the #1 mixtape DJ Shinsky. Follow DJ Shinsky on Facebook, Instagram, and Twitter at DJ Shinsky. And download this mix at djshinsky.com. And everybody like this, we party till morning come. And everybody like this, we party till morning come. Datutuka yo mubyenda, weita walete byokunywa basajja benda. Demu chansa bachireta, weita walete byokunywa bakyala benda. Zinyuma baba zinyuma, zinyuma baluganda zinyuma. Zirikuzidiru dijanyuma, you're such a beautiful woman. You're looking for love in all the wrong places. Shawty, look my way, Kimala mala najibeba so, kila wakati nikuonapo, na nikizidi kata majima, nazungululu muchitandacho. Datutuka yo mubyenda, weita walete byokunywa basajja benda. Demu chansa bachireta, weita walete byokunywa bakyala benda. Kama dewe kwa di ibu nitegi warente kama sima. Ini kami jana lolo. Kama banga kau. Kama waisha na mungu damu na nyungi yo acho. Yo acho ne. Yo kwa na keso. Ona leo tunachoro kwa matatu. Damu jasho na machozi tumwana. I've been on the grind. So much to do, so little time. I'm only trying to get what's mine. Before we can finish line. And I'm having a good time. Hope I get to see you again. Hope I get to see you again when the lights line. Hope I get to see you again. Hope I get to see you again. They never know the story. I pass before the glory. I do it all again. I wish we could rewind. I wish we could rewind it. Rewind. To the time slowly hustle the time back in the day. I wish we could rewind it. I love you for such a few and stop before the fame. I would do it all again. Rewind selector. My fans wanna sema. Mouthful so sweet na wanashindwa tukutema. Then inabidi tukumbeza. Matema chungu tukiwa sifu tu mahera. Cause they can never let us go. So inabidi to explode.
his situation to before he get toxic. Hey, now he touching my good vibes in my lifetime. You're my only hope, baby, you are my lifeline. Keep you in my zone, in a me lifetime, and we can make it all the way. Cause they never know the story of us before the glory. And I do it all again. I wish we could rewind. Yeah, I wish we could rewind. Story to write. So darling, jump in the ride before the train is gone. Let's take a ride. Look in your eyes. Don't make them tell you lie. I'm on your side.
Ronald Corey di sama ini kayaknya kan. Kasi Ronald ini. Hiyo nimetumia kwa WhatsApp hizo details. Wacha niandike barua pia nitumie WhatsApp. Okay.
branch. Branch. Okay. Sorry. Branch ni gani? Branch. Atebe branch ni gile ni account. Bangi yote no. Ana branch number only. Branch. Atebe suona sasa. Asirole. Asirole itengena. Bro, después te tumia sai. Kale ako picha tawa hindi mali na. Picha tawa. Agents. No?
Mbona sasa zimesufuriwa inaungua? Kidogo nisahau tena.
Mandazi. Gitumuri inakuanga ni Gitumuri. Getumuri. Getumuri. Getumuri ni mtu anafungua vitu. Getumuri ama wewe unahesabu vibaya. Getumuri kufungua. Gitumuri. Okay, tumori ni kufungua. Hii inaweka gei ni mtu. Na itamuri. Isikia wapi? Itamuri na bado ni sana anapiga siku. Anafaa kuona. Ndio anagonga.
Huko Telegram anakuanga mweusi. Nimemuona mahali, kumbe inakuanga cameras. Si kama? Kumbe inakuanga cameras. I hope the bigger the better. Just don't let it be a show. You guys got money for prosperity, but not for show, not for clout. Right? Yeah, good. Tumia namba. Okay. Sure.
Kwani uko download Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono. Like a boss. Tukutana Disemba ukimwona kuna taro, wejua kuna mambo. Yo, easy bado alai to a form. First of all, niko class 4. Baby girl ana tell me what you know. First of all, niko class 4. First of all, niko class 4. Baby girl ana tell me what you know. Baby girl ana tell me what you know. Baby girl ana tell me what you know. You're about to go to the world of serious and the best of the best video DJs that the world has ever seen. Ladies and gentlemen, please welcome the visual mixmaster. They say he's only known to have the best of the best video mixes that anyone can wish to see. First of all, niko class 4. Baby girl anadai ni washe ndomo. Sezi bonga fiti juu mi ukuwa don. Sezi banja mtaa mindo father son. Hizi streets unajua mindo melgun. Ukibanja na ni unapigo boom. Kandi happy magai itajipa soon. Usi worry na life itajipa noon. Ni weekendi wa life zimefika moon. Na madiva wamekrom nimepiga zoom. Usizime magai si unajua rules. Tunakata walai hadi fike noon. Una tic-tac nini, baby una ass, una tic-tac nini, hizo nini, una tic-tac nini, ini ama busa mebeba sin, una tic-tac nini, baby una ass, una tic-tac nini, hizo nini, una tic-tac nini, ini ama busa mebeba sin. Spendi manza meka ukahaga, manza mestunya, napenda haga jelly, asiko na dimples, uko single niko single. Ndekea maiko nikonyeshe kichinjio. Msupa chambio nikafresha kanairo kienyeji special. Manzi ni kienyeji na kwambia kwa TV. Anapenda kumkumbagia. Ana tic-tac alafu ananikalia. Una tic-tac nini, baby una ass, una tic-tac nini, hizo nini, una tic-tac nini, ini ama busa mebeba sin. Una tic-tac nini, baby una ass, una tic-tac nini, hizo nini, una tic-tac nini, ini ama busa mebeba sin. By the way, let me tell you mine. Them was busy who could get before they tell you majina. Like you can be linking this shit. Usisahau, Malaya had it this street.
By the way, let me tell you mine. Demo squeezy huku ke before they tell you majina. Dakika mbili nkimdishi, usisahau Malaya Heritage Street. Ati tick tock, baby unaweza flip that. Sit back, tick mouth, mpaka ushikwe cup. Mali neza shika, haduku we sprinkler. Piga, pia mabeshte feedback. Iwe kalala makamene, kumanisha nikapenga makanene. Make sure katalala baada ya kinembe. Kaunala wa mapigo nyere. Una tic-tac ming, baby una ass, una tic-tac ming. Zoni ming, una tic-tac ming. Unyama uza mebe basi. Una tic-tac ming, baby una ass, una tic-tac ming. Zoni ming, una tic-tac ming. Unyama uza mebe basi. Sema kinapenda denda, we kwenda napenda pesa takuliko denda. Tena denda itanirenga, junisha kemba nishapenda nishatenda wema. Wananisema kinapenda denda, we kwenda napenda pesa takuliko denda. Tena denda itanirenga, junisha kemba nishapenda nishatenda wema. Nitakunyorosha Kanishwela natafuta, nikipatana na wako napiga dan. So najua easy van, ninapenda girls, hawakuwa ni wasafi badadan. Nimejipin kwela mbichi binti msupu, yote gaga na maziki kwangu siku. Na karoli ya madaban, tunaseti mawada, alafu na kapim tukiwa mavitu. Siweze kupajo kutema baby galoki nipea the pongi. Najua kuna gushulita kage the mbogi. So sonki kuround takuround solo konki. Iyo the pumpum lazima ntaisosi. Easy bad walaetu wa form. Alo, kuni tena sapa Tipsy G, spoiler for 3, tuko na like a boss. Wananisema kinapenda denda, we kwenda napenda pesa takuliko denda. Tena denda itanirenga, junisha kemba nishapenda nishatenda wema. Wananisema kinapenda denda, we kwenda napenda pesa takuliko denda. Tena denda itanirenga, junisha kemba nishapenda nishatenda wema. Nitakunyorosha Tushaskia tukiingia ni kuplasa, huko ngabado unachukua madasa. Tushaskia tukiingia ni kuplasa, huko ngabado unachukua madasa. Tushaskia tukiingia ni kuplasa, huko ngabado unachukua madam. So anguka nao itabaki meflow na vibe. Anguka nao kako single for now. You are now listening to Africa's baddest mashup DJ. It's the DJ Panther, the Mashup Dawn. Tushaskia tukiingia ni kuplasa, huko ngabado unachukua madam. So anguka nao itabaki meflow na vibe. Anguka nao kako single for now. Mdagi mteja patikani, hadi late night saa 6 ndo taniwai. Nikupin location na nikofana na hii. Sukate call niko chomba ya G. Mimi najua utakuwa irizo riris. Acha nikushow kwanza form ya Dawn. Nishashika mpua na twende chini kwa chini akiwa hadi na mini. Sasa tunasikiza Shin City tuna feel free. Teka video na post pale NGC. Jina ni Kantel Kurap ni talent G. Anguka nao, anguka nao, check it. Anguka nao, twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Uliza pesa alafu one leg. Anguka nao, one leg. Anguka nao, anguka nao, anguka nao, anguka nao. Anguka nayo kama uko na new catch. Anguka nayo kona pati na magwash. Anguka nayo round 2 kwa hii bash. Anguka nayo ati, anguka nayo ati, anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo ati, anguka nayo ati, anguka nayo. Na katika msupa webanjuka, cheza chini kukondezo madhuta. Anguka nayo baby girl ushaitika. Mdagi matisho za wadagi step. Ama darling, tambu serikali, chuni serikali, tamka asali. Simnajua ni nani, flow mshati, ki, don medunga hapo dauni, chi. Utekiwa poa delimiti, sikia, beba, anguka nao, anguka nayo,
hapa me feel relaxed anguka nayo kama uko na new catch anguka nayo kama unapati na magwash anguka nayo round kwa hii bus anguka nayo anguka nayo anguka nayo anguka nayo anguka nayo kama uko na new catch anguka nayo kama unapati na magwash anguka nayo round kwa hii bus anguka nayo atibi dokudunda wikendi nanibambia kadunda dokudunda dok moja nimeshaanza kunirunda dokudunda wikendi nanibambia kadunda dokudunda dok moja nimeshaanza kunirunda na chain kashingo nimedunga ping moja nono hadiwezi kujikunja ndokudunda nikichuna kandovu ni wapi nilikasunda nimekula fiti nimedimbuka nchakula kikitu zimeripuka nikabole tenis ndo vile tunadunda tenje natumia ni matunda single sikai tena presuda ule ni nani kokona akona mbuda alutanda na donjo kudunda nyongiwe dins kikuchomeka kucha Goda tena strictly makwela no other tender Goda tena petit ndo inaweza bapigi ndio na penda selector nini zona cheza komeshindwa na mboka wesema twekea lexa one lege twende rusha mkono mbele gat ni lele na kwanga fiat sele aluta ina donjo ka wet fine na roiko rainfall za kizing na zimetoka kia Michael chingri with the big baba kwa disco ni nasapereka ngat na wote ni kwa shiko wa Nax shiko wa Kiambu shiko wa Juja shiko wa Embu kuna shiko misi juu ye udu nya pitafanya rura show na kucha very soon dokudonjo wikendi nanibambia kadunda dokudonjo moja nimeshaanza kunirunda dokudonjo wikendi nanibambia kadunda dansa kudonjo ni dansa majuu dansa kishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu ini dansa majuu ini dansa majuu dansa kudonjo ni dansa majuu dansa kishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu ini dansa majuu ini dansa majuu ndokudonjo kudunda na hori full of bunda skela kona bunda shanita jati sugar shumpal chunga kwenye bei tunarusha tudha miwaga na bite nana leo natoka nikiwa tipsi pori na baki zero wanasema ni riski venye mi niko single simple mi na wateka na sina dimples ego iko juju buda bunda iko akikapa after cup ongeza lika madam nasikia zangu zimekaa shika glass piga flash after bash nikikaa mi na kamtuku nyama idia girls Mr. Man tipsi amelanda tipsi amelanda dokudunda wikendi nanibambia kadunda dokudunda dok moja nimeshaanza kunirunda dokudunda wikendi nanibambia kadunda dokudunda dok moja nimeshaanza kunirunda dansa kudonjo ni dansa majuu dansa kishika unazungusha mguu dansa donjo ni dansa majuu dansa kishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu ini dansa majuu ini dansa majuu ati dansa kudonjo ni dansa majuu dansa kishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu ini dansa majuu ini dansa majuu. You are now listening to Africa's baddest mashup DJ. It's me, DJ Panther, the mashup dog. Donjo ni dance yama, dance kishika unazungusha, right to the left unazungushia, ini dance yama. Check, ati dance kudonjo ni dance majuu, dance kishika unazungusha mguu, right to the left unazungushia juu, ini dance majuu, ini dance majuu, ati dance kudonjo ni dance majuu, dance kishika unazungusha mguu, right to the left unazungushia juu, ini dance majuu, ini dance majuu. Nilimwita hey kuja straight Kilimani, msupa lubambika nikisema yeni mali na hana majika ni form tuna kill, kini doba safi na nigenge imeti, kabingine real kishika mic ni mzi, kolabo siyo free tukipopo na breeze, wanakwanga wamedi wakijita wasanii, wanakwanga wamedi wakijita wasanii, na manzi ako daily insta snapchat ali kama kaitisha, juu kuna time nilidate sisters, wanafanana lakini misi daiti flow, ukioma vitu ni ngumu kuwatofautisha, wote wa Somali Halima na Hadija, unapimanisha ukitumiwa mapicha, but kitu real siwezi kuchanganyisha, napigia Shakilo ati dansa la donjo ni dansa majuu, dansa kishika unazungusha mguu, right
to the left kono zungushia juu. Any dance ya majuu, any dance ya majuu. Ati dance ya kudonjo ni dance ya majuu. Dance ikishika unazungusha mguu. Right to the left kono zungushia juu. Any dance ya majuu, any dance ya majuu. Petish yangu wagafani yani bora kona bunda dredi na ni mali safi mtoto wa nyumbani. Short and sweet TV sexy she be my queen. Kana donga dera kana taka mini cheki. Pale kwa hip kakitat mimi kuisha. Kwanza kakima lipsi mika shani bakisha. Sai mina sip malika menifikisha. Nona mini kichizi msupa ni bank check confirm. Ni shake mpaka tam na venye choka mevaa kamekaa kameni cham. Na bado sijangam mataka ni jina ya gram. Na inafanya na jam bana inafanya na jam. How pretty is your neighbor juwangu Johnny Ben. Jana saba ili ni bamba venye bana liben. Nilizubalia denda kizubi zubi gang. Nilicheck nikacheck again and again. She's a 10 kameiva. Kasipogeuzo kataungua nikadiva. Kamesumbua kanafanya di mina shiva. Na sina kiwa mina cheza shua katajipa suna nijua. Bank check confirm nishake mpaka tam. Na venye joka mevaa kamekaa kameni jam. Na bado sijangam mataka ni jina ya gram. Na inafanya na jam bana inafanya na jam. Taki na kati taki mina taka sana. Nataka kukujua sana. Chini ya maji taki mimi nataka sana. Nataka kukujua sana. Taki na kati taki mimi nataka sana. Nataka kukujua sana. Chini ya maji taki mimi nataka sana. Nataka kukujua sana. Mama tipsy fetish yangu wagafani yani bora kona bunda dredi na ni mali safi mtoto wa nyumbani. Short and sweet to be sexy she be my queen. Kana dunga dera kana taka mini cheki. Pale kwa hip kakitak mimi kuisha. Kwanza kakima lipsi mika shani bakisha. Sai mina sip malika menifikisha. Naona mini kichizi msupa ni bank check confirm. Nishake mpaka tam na venye joka mevaa kamekaa kameni jam. Na bado sijangam mataka ni jina ya gram. Na inafanya na jam bana inafanya na jam. Taki na kati taki mimi nataka sana. Nataka kukujua sana. Chini ya maji taki mimi nataka sana. Nataka kukujua sana. Taki mimi nataka sana. Nataka kukujua sana. Chini ya maji taki mimi nataka sana. Nataka kukujua sana. Ikipita panisha waikisikia. Kwani fala unaeza kuzimia. Anateta ati siyo koro. Acha basi niwashe kigoro. Hizi ni mamdihi. Kwani fala utapata masaibu. Manyasi unavutaje. Na chapu akuma inade. Ikipita panisha waikisikia. Kwani fala unaeza kuzimia. Anateta ati siyo koro. Acha basi niwashe kigoro. Hizi ni mamdihi. Kwani fala utapata masaibu. Manyasi unavutaje. Na chapu akuma inade. Niki orange kush kimuta skachus. After mikitisi hadi witaji mashup. Zimekana shividet tuna medina makristi na shush. Jingi melipoke iko Kigali na mamonzo kwa umbali. Juu ya daban tuna fly kama dush. Brother isidim mikidim. Utapenda ikidim utaenda. Nina det na Mary Jane for 20 kwa kalenda. Niko broke but when it comes to her mini spender. Utati say relax. Kuwa mless na roll na pop na bless. Inanipunguza stress tunazisukuma dimesti. Mungu kando list. East paka west na set. Pasensi mina. Ikikita panisha waikisikia. Kwani fala unaeza jozimia. Anateta ati siyo koro. Acha basi niwashe kigoro. Hizi ni mamdihi. Kwani fala utapata masaibu. Manyasi unavutaje. F2 nditi fina supermarket tubebe kama miracle za Jesus. John Maina deka massive kamzozo kazoze matawini ogana. Kwani form ni gani? Kasichana ni membo flani paga seti mizani tazuka kunipati pura disco sijari predator inaosha taxi rasa na piga mbati tishoto jani kaki stenje misilali ndege nataka ngapi nisema lilona wapi singoja na kamsari stenje misilali ndege nataka ngapi nisema lilona wapi singoja na kamsari so basi digi dikla bitch wanda bitch liplo bitch shali bitch iPhone bitch nywele bitch kila kitu bitch toka juu hadi chini dikla bitch wanda bitch liplo bitch shali bitch iPhone bitch nywele bitch kila kitu bitch toka juu hadi chini it's fati unaimana mimi dem nina Julia takupona chrome gym after shots ni kuchoma it's fati unaimana mimi dem nina Julia takupona
kuzilika, npenda kicks, npenda tigers, npenda hizo hip six sexy kiwa bamba, npenda hii, npenda that, slow but ende chap chap, npenda hii, npenda that, slow but ende chap chap. Kudade, ina do the da, nina kana mo, anamba na la. Kudade, ina do the da, nina kana mo, anamba na la. Cheki mina we, tuna do the math, surrender take over jo angusha mabidha. Ebisi ubendova kwanza venye inafaa. Si ati nachocha mina penda hiki fa. Ukidigida pale tu kwenye macho mina sikia ni kama niko mandom. Sai niko zone mamizinga ni za chrome manzi unanibamba mahali nitachukua loan na kulamba tu pahali pale sehemu fulani yani na utamwaga mimi sijui Johnny majigani nikimaliza utasema Johnny nani daddy Harry Craze ule boyo machine nani. Npenda kuzilika, npenda kicks, npenda tigers, npenda hizo hip six sexy kiwa bamba, npenda hii, npenda that, slow but ende chap chap, npenda hii, npenda that, slow but ende chap. Kudade, ina do the da, nina kana mo, anamba na la. Kudade, ina do the da, nina kana mo, anamba na la. Sanapenda kuzienda, 10 over 10 nimejikenda. Mzabibu ndo agenda, fika ni nane si utapenda. Chora saba, she's a bender, sitaenda. Nakupenda, nitakupenda, maraka 5 utaninitenda. For you liacha mavela, for you liacha Pamela, for you liacha makwela, usikumbuka ita ya hela. Vitu ni tatu, usikize msela. Kuna ndovu, kuna matope, zikipatana ninatela. Npenda kuzilika, npenda kicks, npenda tigers, npenda hizo hip six sexy kiwa bamba, npenda hii, npenda that, slow but ende chap chap, npenda hii, npenda that, slow but ende chap. Kudade, ina do the da, nina kana mo, anamba na la. Kudade, ina do the da, nina kana mo, anamba na la. Ndo yunifanya spenda juni na black card hapo ananipenda Mr. Big Guns, Big Buna ndo napenda na kama avatar oni itamani benda. Nani mana, Gypsy G Spoiler for 3 Tukona lema boss Yeni poti benda vile anacheza na denda baby girl ukikilisha ndo za kutoa pesa na kama wine baby girl itaji chesa kwa bori niko best way tisha wata simindo bosi ziko pa kuspend yoshila na mimi akona takia kutrend na sikina ya top 10 ka 10 kafika depend lakini kila saa yoshila merowesa akila time mimi nicheze na mpesa na sikatai bego shoto jameweza na hiyo kwa mimi beba kwa waziri wa pesa Nitakutajirisha tajiri na pesa ukiwakilisha. Nitakutajirisha pesa na tajiri mitajiri na pesa nitawakilisha. Mimi waziri wa pesa na tajirisha tajiri na pesa ukiwakilisha. Nitakutajirisha pesa na tajiri mitajiri na pesa nitawakilisha. Mimi waziri wa pesa. Yo, Martin, Big Bob, Mshuka, now, change got na trao Mastingo mingi nizo baby no sao Eyo selector, goda tena Kwanza tu mastingoni Kwelo Daystar, Emily Atoti na mebeba, heavily Anakaka Gen Z, 22-23 na ule rapopenda masanseni enemy Kwenye na machaji tukime divided Marenfo zimewaka banselbana ya chemistry Kwenye musha na Hennessy tumefika na masenke na masubi ni legacy Stingon za kiji, za kizing-zing Na mapet koma mati na mambling Old school kama vanda sana village Nasikiza maridi, kate na kibri DJ Duba Genjes kuche one by one Mambo ni vulai, half side flip Eyo selector, goda tena Kwanza chuma stingoni Sit napiga maswip, kigali creep Ati napiga maswip, ni kigali creep Nono na ni beep, na try kuni reach Sit napiga maswip, kigali creep Change code na chao, dunda mdonjo Na change code na chao, kimboke ilike matuko Siju skola, wadrao, tiki taka Troopers, mabaro, Dogo, bila shapre Dogo, style deadly Nikoko, loco, mkono, bele Yeno, sako, style deadly Nikoko, loco, mkono, bele Yeno, sako
kako eyo selector goda lafu goda tena kwanza chuma stingoni Baby girl alone, as you toke home, mini kupe form niko madonna, na chomandom like never before, nina boni kizima danga zote tu balon, juma zene za nice, nikipata wakupa po, na kwela anataka twende dina, jina ni Mona Lisa na metoka umoina, machaji wanapita wakili ya shiza kila, na mimi najibamba nikitoka na madiva, magi magi. Anataka tutukaf, anapenda mukuchu, anapenda cash na anapenda jobu seti kabla tuanze ku anataka this, anataka that, unasikia huku baby girl anataka tutukaf, anapenda mukuchu, anapenda cash na anapenda jobu seti kabla tuanze ku smash. Atika napenda mukuchu, sema cash, mukuchu na mashash, kanapenda mukuchu na mabash, akiona mukuchu ana blush, kanapenda mukuchu, sema cash, mukuchu na mashash, kanapenda mukuchu na mabash, akiona mukuchu ana blush. Anataka this and that, yani heels na bag, expensive things on Instagram, akifly ni first class, ana chest the bag, go USA dubs then Doha Qatar. Natasha unajua kurombosa, to the left na right, yani round and round, yani spin your waist like a merry-go-round. Anataka wig na mina ya cash, nunua human hair sizo nywele za farasi, anapenda mukuchu na lipangi tax, ukimwikiaga mechi anajilipia cab. Akiwaga na mimi yako sorted, haga big yako loaded, na napenda gado. Anataka that, unasikia huku baby girl anataka tutukaf, anapenda mukuchu, anapenda cash na anapenda joku seti kabla tuanze ku anataka this, anataka that, unasikia huku baby girl anataka tutukaf, anapenda mukuchu, anapenda cash na anapenda joku seti kabla tuanze ku smash. Atika napenda mukuchu, sema cash, mukuchu na mashash, kanapenda mukuchu na mabash, akiona mukuchu ana blush, kanapenda mukuchu, sema cash, mukuchu na mashash, kanapenda mukuchu na mabash, akiona mukuchu ana blush. Anapenda stories za do, kianza stories za love utambo, anataka akisikia kwenda Mombasa, usimwambie aki baby tutapanga. Akisikia kwenda Mombasa, unalipa ndege anaenda kuchibamba. Endelea kutuma tu message, sweetheart good morning, mimi nilituma M-Pesa, guess what, anakuja leo jioni. Saili analenga simu yako, ni mimi nakula manzi yako, buda tafuta pesa, wacha nikuibie. Anapenda mukuchu, anapenda cash, alichange test na pia class. Anataka that, unasikia huku bigala, anataka tutukaf, anapenda mukuchu, anapenda cash na anapenda joku seti kabla tuanze ku anataka this, anataka that, unasikia huku bigala, anataka tutukaf, anapenda mukuchu, anapenda cash na anapenda joku seti kabla tuanze ku smash. Sampulia brenda prince ina Coastal diva kwa mkono ina, mchezanga Call of Duty saa zingine FIFA, kwani toka
kushinda Paulo na Sila digida mabombo Mela haga bigi kaile keja ya omolo Bida na malines kasuti za Charles John Ongeza kichele na punguze mudomo Boss lege na usimame 10 toes Bigger boss lege na usimame 10 toes Chinja huwa na usivunje shingo Kuwa malo zendi ambo say so Ati kwa finish kwa fanya nini blida Mimi Wanga mbaya Mimi moya wanga very bad Madansi deadly deadly Kudai Shira One legged Kiss baki Gona Alafu na Donjo Kasi yobima mina kuja ina Benz Au nifite white ina silver markets Niko waluta na wala sida stress Wanajaribu batu bada than them na nina mapeng Weselekta kota tena ngoma ikamagen Niko tamashe na nina suneza tera friend Cheza ziki na kishash kwa pileta then Who can do it like we? No, none of them No, none of them Chris Black mini fiat Hatu put the same Hatu put the same Hatu put the same Shera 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 Bombo Kwela haga bigi kaile keja ya omolo Bida na malines kasuti za Charles John Ongeza kichele na punguze mdomo Boss lege na usimame 10 toes Bigger boss lege na usimame 10 toes Chinja huwa na usivunje shingo Kuwa malo zendi ambo say so Shira One legged Kiss baki Pigwa mengo na crew inatana sua Dodge car arrest mekamnasiwa Rende ni wrong na bado inasumbua King body malo Team kumalo kumalo Team ya kumalo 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 Malo Vigilant avatar head, airbender. I'm still a problem to Avengers. Moving like a Stana Power Ranger. Njuguni kichana na mavela. Ndugu akikitana mkuwa beba. Hizi sinjaro za kitoto za kitini. Busy zi streets ati nini. Team kuwa malo kuwa maliza kuwa fini. Easy still maviboko mingi yani beatings. Cheki mchopes na kudingli. Mami huyo ni fresh ananga degree. Minimal pressure kaumetia BD. Mwalimu wa matha tumwechesa ikibidi. Na tukizidi sign kujiamini. Kama mpoa amedunga hits na mini. Team ni ya kumalo kumalo. Na si ati nini. Ni rap wazee walale chini. Pigwa mengo na crew inatana sua. Dodge car arrest mekamnasiwa. Rende ni wrong na bado inasumbua. King body malo. Team kumalo kumalo. Team ya kumalo. Malo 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 ini ro bado atajapitia doc ilisha sync relationship before doc toa lock toa doa kuna jakirai force care crow kitry kuinvade shamba yako isa ganja pate who's that na kiwho's gun huku adi chai utarushwa hauna bahati haufai kuzusha umbwa pull up next time utachujwa yeah pull up there sexy mina kina tete skade bado shekhe tabia zangu pete ndom zangu kete make it then we fake denge wezi dunga tenje mpaka ifike safety nasikia ananidai for real anadai yake ni free ati haiko business waste time niende nikabai kondiko karibu nimpatie logbook na title deed. Pigwa mengo na crew inatana sua. Dodge car arrest mekamnasiwa. Rende ni wrong na bado inasumbua. King body malo. Team kumalo kumalo. Team ya kumalo. Malo team kumalo kumalo. Team ya kumalo. Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Kufinish kumalo.
mana tipsi kufinish kumalo na masani riski kudunda kudonjo zon tuko on na tuko juu ya mangango magode chok na ile kwela no ukundo haga na haga bigi bamba wa baba sana kwanza mapacha ziwa tupisha rada cheki lugala tupenga mara kwa mara kuchanganya wa baba wapate kucheda taking you for lunch na you taking you for granted yani for money unapembuda puna ela band na jakam sasa unangushia champion FWB what the F do you mean leo ni kufinish kumalo kufinish kumalo leo ni kufinish kumalo kufinish kumalo kufinish kumalo leo ni kufinish kumalo kufinish kumalo leo ni kufinish kumalo kufinish kumalo kufinish kumalo nikiinza gijo kwa beat me kill me umad na siku zote unajua spoiler ndo papa wapoa kila rima wanalia sindo wanataka uliza mana tips vile si huwafanya cheki kama nilikuna piga diriba fresh na gijo kwa kori nimejipin mabenz na kakadi ka bounce king lazima nikatest na kama hakuna kwela is a pass to the next is leo ni kufinish kumalo uweze nigetu kinitresadi kwa bando kuwatokea na watokea na kiprado ni pack and chill nikisip yangu ha ati leo ni kufinish kumalo kufinish kumalo leo ni kufinish kumalo kufinish kumalo kufinish kumalo leo ni kufinish kumalo tena sababu kufinish kumalo leo ni kufinish kumalo kufinish kumalo kufinish kumalo so lazima na tap kwa kanoma nikabad gal wejo lazima ndai club lazima ndai munch lazima ndai chap na msho lazima ndai tap kwa kanoma nikabad gal wejo lazima ndai club lazima ndai munch lazima ndai chap nikana like a boss aloni asapero asapa muaga bad boy chini ya magic design genge true genge liviti ni tamu na leo niko kijani basi we kamu painting wago mimi nice ai ukismile mimi na feel shy ai kani kusimp message deny juu nimesimpa dinashindwa ai hard wakadi wa mama na niloki wanashindwa natoaga wapi hizi mandoti kijana old is na sijafika 40 vitu zingine buda zinafaa kucheza loki tap kwa kanoma nikabad gal wejo lazima ndai club lazima ndai munch lazima ndai chap na msho lazima ndai tap kwa kanoma nikabad gal wejo lazima ndai club lazima ndai munch lazima ndai chap niko na Esther kila wikio nikabaya kwenye dance flow Esther ni makwikio yopenda kuitolea maform niko na Esther kila wikio nikabaya kwenye dance flow Esther ni makwikio yopenda kuitolea maform hey mimi niko hai utadhani mimi ni ndege buda mimi napenda punana na sembe ako na pete na amemea pembe mazakini chiki anashikwa na kiwewe piki kama dance as a bird maji amebeba unachiki akitur mimi nasaka buku chumi na deku styles do ni deadly anataka kulearn go pato madakini chiki darasani ana phantom buda suna chiki mimi nachonga tuna patco nilianza kusosa tangu enzi tuza bano all over America ni wabaringo na hananga maringo ni simple anakulanga ringo ananibamba anapenda mastingo 10 out of 10 hiyo manja kuna limbo ati nikam verified ka very fine kapoa malifisa yani ka fine wine niki kadiki miskia nikaniko high na msho lazima ni tap before nikafanye mine najua nanga mimi mlisa he love Johnny Loki na before nikaka lazima confirm na mbogi kama rasta kanapenda mamushi twende hivi like a boss nikoneshe the mbogi niko na Esther kila wikio nikabaya kwenye dance flow Esther ni makwikio yopenda kuitolea maform niko na Esther kila wikio nikabaya kwenye dance flow Esther ni makwikio yopenda kuitolea maform alafu chapa dimba na kapenjo kadiva dimba na kakwela kameiva dimba tunarola dikwa dinga dimba mechi dimba na kapenjo kadiva dimba na kakwela kameiva dimba tunarola dikwa dinga yo man of the match godi tena uaga champe wote nimewakach geto youth na mabombe Nairobi na Iran na wasupply madebe so baby girl ebu pop yo champe sisi deny Jones super mini nice walai kastana gal na kanapenda futa lazima lip gloss after choku wa shashash alafu zikim nice ana feel kuni shuri anapenda venye miwa na gonga shot on target hivi kama madonga akakapenda napenda kuzitoka na kanapenda mkuchu na kuwachocha
It's the DJ Panther. Yeah. Well, he's the mashup god. Alafu tunachapa dimba. Dimba na kapeng joka diva. Dimba na kakwela kameiva. Dimba tunarola di kwa dinga. Dimba mechi dimba. Dimba na kapeng joka diva. Dimba na kakwela kameiva. Dimba tunarola di kwa dinga. Skiza magi. Leo minataka kuzitoka. Jota sijali kesho mimi nikumboka. Nipige vida na machaji kuomoka. Kale ka dance miondoko toa topa. Leo minataka kuzitoka. Jota sijali kesho mimi nikumboka. Nipige vida na machaji kuomoka. Kale ka dance miondoko toa topa. Kale ka dance miondoko toa topa. Kale ka dance miondoko toa topa. Nimelipwa ganji, nimefunga wera. Mina medi niko juu ya kivela. Taka kuzitoka na ayela. Machiaji wamekuja na makwela. Leo gwethe inashika ndani ya keja. Kisha twende dunda izidi kutubeba. Excuse me, who are you? Na ako ka dress umevaa see through. Unani nice, na koka dance. Bila unacheka nikaniko na chance. Asiyesikia la mkuu tunamvunja mguu. Na kileta ujinga tunavunja miguu. Leo minataka kuzitoka. Jota sijali kesho mimi nikomboka. Nipige vida na machaji kuomoka. Kale ka dance miondoko toa topa. Leo minataka kuzitoka. Jota sijali kesho mimi nikomboka. Nipige vida na machaji kuomoka. Kale ka dance miondoko toa topa. Kale ka dance miondoko toa topa. Kale ka dance miondoko toa topa. Leo minataka kuzitoka. When nipe dance miondoko toa topa. Leo ni kuzitoka kando yake madonga na set nikisonga na wacha wakibonga kuruka kudunda na tuanze kubanjuka kudunga medunga na pendanga kuvunja wanasikia kushikisha vile tunajienjoy mara kwanza tukibonga alika na convoy abuda wake wote wanapanga na mado wanapeleka dekos kumbe mekalia posh tudema kona do atafanya kuwa toy ukidhani ako job kuma ameenda kula form jana dance floor alizitoka mpaka 4 na mbele ya mabro unasema wende boss leo mimi nataka kuzitoka jota sijali kesho mimi nikomboka nipige vida na machaji kuomoka kale ka dance miondoko toa topa leo mimi nataka kuzitoka jota sijali kesho mimi nikomboka nipige vida na machaji kuomoka kale ka dance miondoko toa topa kale ka dance miondoko toa topa kale ka dance miondoko toa topa leo mimi nataka kuzitoka when I dance vile inagonga chaki venye DJ anachunisha kangoma hapa kumenice kumeshika vinoma fiesta hakuna tukugoma chaki mina feel nice mina feel good nabambika sana hata kama sina mula mina feel nice mina feel good sherehe imejaa mamokoro na mabuda mina feel nice mina feel good nabambika sana hata kama sina mula mina feel nice mina feel good sherehe imejaa mamokoro na mabuda una feel nice una feel hiyo lugha Mosea, una feel hiyo Buddha must be nice. Una feel huyo Buddha Soto dark skin na skin ni za kuda sizi deny. Avocado mi ufinya ina kwanza nike mix na spinach see mine. Nifu mi upiga picha kipa distance niti kutachisha awona shawo shatopa melola mebonda alo umecheki mina feel nice mina feel good nabambika sana hata kama sina mula mina feel nice mina feel good sherehe imejaa mamokoro na mabuda mina feel nice mina feel good nabambika sana hata kama sina mula mina feel nice mina feel good sherehe imejaa mamokoro na mabuda huko ni wapi mina chezo na napewa for free hata sidhani mudema watawezana na hii bado siamini yani yote inaweza kuwa for real acha nishoweche za chini and just follow mina feel nice mina feel good huko nimejeza naweza cheza na makota mina feel nice mina feel good sio nifike wapi juu ni kazi na nituma na mimi ndo pala walisemanga siwezi ni wiki mbili tu na nimezozea kwa trending same Johnny Cass na kidogo pia ni blessing ukikuja mbio sana na kusondanga kwa pending mina feel nice mina feel good nabambika sana hata kama sina mula mina feel nice mina feel good sherehe imejaa mamokoro na mabuda mina feel nice mina feel good nabambika sana hata kama sina mula mina feel nice mina feel good sherehe imejaa mamokoro na mabuda Dota na mokoro wanapenda kiwa chuka through this time na washika ka flow uniform ya puti wanakuja
akiwa tu ametunga see-through na tojea kala blue. Kwani huna glue, amestika glue, ana sniff scars scoop, anapenda ngama kun, anapenda kunita kwake zile time za manun, nikikuja ana fumble kama game manu. Alhamdulillah sai tuko guda guda, sai niko na do wananita buda buda, alinipatanga ground akajipa juu ya lugha, sai huyu dem anapenda tu mabuda. Nice, mina feel guda guda, nabambika sana hata kama sina mula, mina feel nice, mina feel guda guda, sherehe imejaa mamokoro na mabuda, mina feel nice, mina feel guda guda, nabambika sana hata kama sina mula, mina feel nice, mina feel guda guda, sherehe imejaa mamokoro na mabuda. Dancing at the floor, we want more and more. Let me show you how we party in the 254. Niko on kila mali mimi tesa, wanashinda hao mimi metameta. Nikijana hapa jina weza, tawakipete na jonta tetema. Oh, here we go. Alabama is here, you know it's a party everywhere we go. Chibamba, let your worries go. Oh, here we go. Alabama is here, you know it's a party everywhere we go. Chibamba, let your worries go. Niko pwani nimejaza mahani, samahani na josi patikani. Niko kwa jani ninachonga majani, na kama uwezi dansi tabidi ndeke jani. Nipe motisha, nuku ni visa, ni saa sita, una sita sita. Mkilalisha, mitawakilisha, ntawashikanisha hadi ndani ya kanini. Hii ni critical, ni so criminal. Kama tunde hivi tuwe physical. Hapa mashida ni mini, gari tuko nazo mingi atateza indi. Oh, here we go. Alabama is here, you know it's a party everywhere we go. Chibamba, let your worries go. Oh, here we go. Alabama is here, you know it's a party everywhere we go. Chibamba, let your worries go. Abandon to the world. Jina ni bigi saijo wanatuna. Ni asapero asapa. Tuko na Mr. T na Felana, hii ni mbaya. So kama hivi ni kuchezeshe mapanga, madoba za noma na jua zitakubamba. Ikikubamba unaweza nita Mr. Banga, juu vile nazileta manzejo nimezipanga. Already ini hit na bado sija spit, najua itawa hit maheta na masnitch. Kukumada beat daily huwa galit. Tuma beat na uchill on it. Nadai kukupin maze usikie dhizi, nadai nikuchiu nikubloka big G, nadai to relax tukidishi minji, nadai nikudigi usikie fiti, nadai kukupin maze usikie dhizi, nadai nikuchiu nikubloka big G, nadai to relax tukidishi minji. Takudigitu viviti kwa kiti, takudigitu viviti kwa kiti, takudigitu viviti, takudigitu viviti. Send the location, I go run kitty kitty. If I catch a party, I'm a no pity pity. No come go day from busy. And she knows I'm too cheeky. Now I have friends with the moves sneaky. Back out in them are too freaky. Chef back by me, take it easy. Swing and me junkie over. At your back, baby bend over. If I put it in, game over. Man a jiggy, man a strong like a soldier. Swing and me junkie over. At your back, baby bend over. If I put it in, game over. Man a jiggy, man a strong like a soldier. Nadai nikudigi usikie viti, nadai kukupin maze usikie dhizi, nadai nikuchiu nikubloka big G, nadai to relax tukidishi minji, nadai nikudigi usikie fiti, nadai kukupin maze usikie dhizi, nadai nikuchiu nikubloka big G, nadai to relax tukidishi minji. Ban super aliban super akikupa basi cheza na giza. Mimi siko sawa, nimejawa na kicha, nimekuja kama nyota sasa nimeng'aa. Shikisha mureo akikupa basi buda pitisha. Mishandle, dismantle, lights, camera, action. Takudigitu vifiti kwa kiti, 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 takudigitu vifiti kwa kiti.
kubleki, nasikia kuzitoka dogo siketi, nasikia komedi, nasikia amazing, nasikia tu fiti, nasikia tu easy, nasikia kuseti, nasikia kubleki, nasikia kuzitoka dogo siketi, nasikia komedi, nasikia amazing, nasikia tu fiti, nasikia tu easy, nasikia tu fiti, nasikia tu fiti, nasikia tu fiti, nasikia tu fiti. Oya chaji songa na mimi zero shapre manze jashoni ya nini moshini ya nini ma foreign organic ma various na kidri niko na pake ma shillings na zikishika usiadisie na ma feelings unaleta ngangori na vibration ya healing rusha mabega nitakufunza hadi lini kama zimeshika mina kam nalenga huyu chalia kajam amejam mina kunywa gin stakiram daga wa juni yangu unangam nasikia kuseti nasikia kubleki nasikia kuzitoka dogo siketi nasikia komedi nasikia amazing nasikia tu fiti nasikia tu easy nasikia kuseti nasikia kubleki nasikia kuzitoka dogo siketi nasikia komedi nasikia amazing nasikia tu fiti nasikia tu easy hapa na pale tukijibambes hapa na pale hapa na pale hapa na pale nikijibambes hapa na pale hapa na pale hapa na pale tukijibambes hapa na pale hapa na pale hapa na pale nataka hawa na wale na pia kale na ulete bia sponyoka tagi makale sachi kwa vale ni wakitale tulijengana saya na shigeti kale future ni bado mko last year andovu ni kuu na hivyo bado ndo mimi nasikia tipesa ni nyingi ka ujinga ya salasia buroti magutado nyoba ko hana tia miu badilisha kama dikla lazima fiche white si machupa ni za kibla kuchimba sijawahi labda deme yako a reply imekupita kama housefly akiwa lie na bari wengi watago ani walopenda tam wenye mado sababu mambie na fota goza ule waro mambie na penda ro hapa na pale hapa na pale hapa na pale tukijibambes hapa na pale hapa na pale hapa na pale nikijibambes hapa na pale hapa na pale hapa na pale tukijibambes hapa na pale hapa na pale hapa na pale nilimshow na umwana kichwa akaniambia niko na dawa ya kichwa akafunga ponytail akacheza na lips nikacha kumwona kichwa umanza kona skill akondethe na heels she's a freak for real a very nice ni kama nanidai amewacha ngodha kwangu kana mark territory acha earrings nimepata ndani ya gari kana mark territory a very nice chali yake mina slice when people come na bari wengi tam wenye mado sababu mambie na fota goza ule waro mambie na penda ro hapa na pale hapa na pale don't mind me wanini niko club na mapeng wanataka kunitrace usitense mina kamsaizi data inadai na tenje inadai lakini stoke minta kamsaizi na sina ID na banza akiuliza we mshow minta kamsaizi ati ati don't mind me niko club na mapeng wanataka kunitrace usitense mina kamsaizi data inadai na tenje inadai lakini stoke minta kamsaizi na sina ID na banza akiuliza we mshow minta kamsaizi nita color blind but this yana ingia colors na between school na career ni kubalance cause I'm the big man with a big swag ningekuwa ndula ningeitwa new balance between life ama school career bitch I made like 4M goja sasa this year niliomba sauti yangu ikuwe salary engineer sana big dog nikibakwa nasikia approach with a caution kama silencer kuna dem huku nje sezi manager na wanaanza kuniita ati caliber shots zangu zote kuwa loaded niko ndani big facts nigga ma zigzag nigga mradi zangu kote utawaita niko kwa ndege kitu na beat ni time lapse na jet lag so I don't give a fuck ati don't mind me club na mapeng wanataka kunitrace usitense mina kamsaizi data inadai atenje inadai lakini usoke mita kamsaizi na sina ID na banza akiuliza kama ni udu na i-block energy stars on flani niko peaceful fully focus ni do ya unruly sense
sasa iko juu kubishana nile vibe ya mapuni. Hii ni fire tunaiongeza kuni, tuna refill gas kupunguza hiyo upuzi. Tuna block designer tutambui, bossing na bonga live and direct. Shera flow za kizing, jina kubwa lazima watii. Shera dandia na hii ni kwa bukla ama kwa matri. Ina donjo donjo ina donjo donjo ina donjo donjo ina donjo ina donjo iko sawa, no maana msupa squeeze apendagi kugawa. Kama kawa ukishapiga shawa unaweza zima power, jumi slali hapa yawa. Jirani akileta vako za besti nasti na venye ye ujikuta msexy. Yaneza kuja kwangu apige seti na mida za kuziang kajifanya limebleki. Huyo block ndenga kok kami ndo halima unakujaja pa na pok. Kauna stock neza talk drizo ndo ni nice kitaka kutoa lock. Ina donjo donjo ina donjo donjo ina donjo donjo ina donjo Mana generali smart eating MG siku zombo hapa ni kusema ba ela penye pepa tunasana siku zombo sila majina kila mic tunakuachia dance clash everyday resmi na kanyagia gede dance na zitoka one lege kila siku ngumi bado ziko mere divitini yangu so mina sere ni yangu so mina sere resmi na kanyagia gede dance na zitoka one lege kila siku ngumi bado tuna wachuku rima kila zingiri isa imekafia kuwa mocho machingiri vile miutema utabaki umezibiri mina prima kiraisi onjikiri kicheka marive vile mina flow easily nikomete kama wara metoka isili nikusere hapa nikumbato afere na taxi nimena shogweze kalimbe fikatela ni mukuchu na wachuku kisa ndiyo luku ya wazi nimewachuku niko gweze na uchu nimewachuku famendanga ukilalisha na wachuku kanibisi ya maweng na wachuku kito zileko bado na wachuku zidigeso nimbegega na wachuku kanisi na wachuku everyday resmi na kanyagia gede dance na zitoka one lege kila siku ngumi bado ziko mere evitini ya msofu ina tere ni ya msofu ina tere resmi na kanyagia gede dance na zitoka one lege kama ni form ni form iko na chrome konyagi na mabomu wapoa na jingjong kasako bukla nkozon na mabro na kama siko zone ni mpoa na mcho samahani kama unipati kwa phones unajua kani weekendi wezi nipata at all hapa ni wapi maladies wote ni wa hot ni kidigi left right ni wapoa wame chrome kama ni form ni form iko na chrome konyagi na mabomu wapoa na jingjong kasako bukla nkozon na mabro na kama siko zone ni mpoa na mcho samahani kama unipati kwa phones unajua kani weekendi wezi nipata at all hapa ni wapi maladies wote ni wa hot ni kidigi left right ni wapoa wame chrome tulikam tukiwa one by one bakutoka tuni 2 by 2 tulikam tukiwa one by one bakutoka kila mtu anatoka na mtu tulikam tukiwa one by one bakutoka tuni 2 by 2 tulikam tukiwa one by one bakutoka kila mtu anatoka na mtu bakutoka kila mtu anatoka na mtu mdagi zero pressure chungo stokwe mtu left right ni wapoa na wote ni wasupu ni ma brown thighs ndo naona huku wote kwanza ni wa bigi wote ni wa heavy wananmaliza na hizo haga za kisheki wapoa malifisa wote kwanza ni makeki luku diriba wamepandisia maminisketi hapa tu ni left na right wanatingiza tu mahaga niko mesmerized nepa moja Johnny Jean nepa ingine ni my guys unajua tu ni weekendi so lazima tu hapa tu ni left na right wanatingiza tu mahaga niko mesmerized nepa moja Johnny Jean nepa ingine ni my guys unajua tu ni weekendi so lazima tu Nonesha venye
up, put it up, put it up, put it up. Gali na desampo ni pepete pumso wake back. Gali drop it down nikaona dani zame na nipa kindani kwa yendo kwa goshikani ni ndege mindoro. Napenda ukidance so slow katikati ya road. Gali ya pretty banduka kadeduki tacha toes ringa sana na kablo weke chini piga pose. Mini fan ndo manu kikata kwanza gali flow ne kubaga nut na mini nakata. Nojota miaka ukifiko na chakata ba. Mama ni roko na nade kunembe na nifa. Na nikipita na chatisha nikana kicha. Baby chenga na mi twende shika kiuno inama tena zungusha zungusha. Banduka kadeduki tacha toes ringa sana na kablo weke chini piga pose. Mini fan ndo manu kikata kwanza gali flow ne kubaga nut na mini nakata. Nojota miaka ukifiko na chakata ba. Mama ni roko na nade kunembe na nifa. Na nikipita na chatisha nikana kicha. Baby chenga na mi twende shika kiuno inama tena zungusha zungusha. Banduka kadeduki tacha toes ringa sana na kablo weke chini piga pose. Mini fan ndo manu kikata kwanza na mini nakata. Nojota miaka ukifiko na chakata ba. Mama ni roko na nade kunembe na nifa. Na nikipita na chatisha nikana kicha. Baby chenga na mi twende shika kiuno inama tena zungusha zungusha. And Jared's feeling it for the second time, so I'm very excited to see his reaction in particular. I like how he told them, take less stuff. But yeah, I wonder what he's told them about this, because when they walked out of the FSB, when we saw them, and oh, by the way, they were right on time. So schedule's looking good. Anna was out. She was very excited. First one out the door. I'd be the same. But yeah, when they came out the FSB, they're on the south side, so they can't see the rocket until they actually start to go up and grade up the pad. So I wonder what their thoughts are as they finally see it all illuminated, going, this is it, it's not a rehearsal. So schedule's looking good. So while we don't have a close-up shot back there, we were just barely able to see the license plates. They say for St. Jude, and they have original artwork from St. Jude patients, which is so cool. I love that. I love that St. Jude has the patients do a lot of art and they utilize the art. Yeah. Oh, here's a great view. Oh, there we go. So while we don't have a close-up shot back there, we were just barely able to see the license plates. They say, oh yeah, some thumbs up. And they have original artwork from St. Jude patients, which is so cool. I love that. I love that St. Jude has the patients do a lot of art and they utilize the art. Yeah. Oh, here's a great view. Oh, there we go. So while we don't have a close-up shot back there, we were just barely able to see the license plates. They say, oh yeah, some thumbs up. And they have original artwork from St. Jude patients, which is so cool. I love that. I love that St. Jude has the patients do a lot of art and they utilize the art. Yeah. Oh, here's a great view. Oh, there we go. So while we don't have a close-up shot back there, we were just